Swastiastu. Sapunapi gatra alit-alit? Dumogi sareng sami kenak lan rahayu nggih. Kacunduk malih sareng Ibu Guru Sri, ring rahina mangkin jagi ngiringang alit-alit mlajah basa Bali ngeninin indik kruna polah. Halo anak-anak, apa kabar? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat ya. Bertemu lagi dengan Ibu Guru Sri. Hari ini akan menemani anak-anak belajar bahasa Bali tentang kruna polah. Sebelum memulai pelajaran, Ibu Guru akan sampaikan capaian pembelajarannya ya. Capaian pembelajaran melalui kegiatan pembelajaran materi ajar berbasis HOTS berorientasi pada keterampilan berpikir tingkat tinggi dengan menggunakan pendekatan saintifik dan penerapan model pembelajaran problem based learning, peserta didik dapat menelaah wangun kruna, kruna polah. Peserta didik dapat menguraikan contoh-contoh kruna polah dalam wacana berbahasa Bali. Peserta didik dapat menganalisis jenis-jenis pangater anuswara pada kruna polah dalam teks wacana berbahasa Bali. Peserta didik dapat membuat kalimat berbahasa Bali yang berisi kruna polah dalam kehidupan sehari-hari. Peserta didik dapat mengevaluasi kalimat berbahasa Bali terkait kruna polah. Peserta didik dapat menyimpulkan materi terkait tata kruna, kruna polah. Inggih alit-alit, sadurung nglantur ring materi, indayang alit-alit uratiang dumun wacana sané mamurda Siwaratri puniki. Inggih punika iwau wacana sané madaging kruna polah, mangkin kalanturang indik materi. Sadurung maosang tata kruna, pinih ajeng patut baosang dumun napi sané mawasta kruna. Kruna punika kawangun antuk aksara suara lan aksara wianjana. Kruna inggih punika pupulan suara, suara wiadin wianjana sané madué arti. Kruna prasida ngwangun lengkara lan wacana. Tata kruna. Tata kruna inggih punika widya basa sané mlajahin indik wangun kruna. Wangun kruna basa Bali, yéning rereh ring basa Indonesia, punika maarti bentuk kata. Wangun inggih punika kecap sané kawangun antuk aksara suara lan aksara wianjana sané sampun madué arti. Wangun kruna sané pinih alit kasengguh morfem. Kruna-kruna sané kawentuk saking morfem inggih punika kruna kriya, kruna tiron, kruna dwi lingga, kruna polah, lan kruna satma. Kruna basa Bali. Pepalihan kruna kakepah dados kalih, inggih punika kruna basa Bali nganutin wewangsannyané utawi kedudukannya, miwah kruna basa Bali nganutin wangunnyané utawi bentuk kata. Pepalihan kruna kapalih dados kalih, luirnyané kruna basa Bali nganutin wewangsannyané utawi kedudukannya, miwah kruna basa Bali nganutin wangunnyané utawi bentuk kata. Kalanturang mangkin indik kruna polah. Napi nika kruna polah? Kruna polah inggih punika kruna sané sampun polih wewehan pangater anuswara utawi anusasika tur kapolahang. Jadi, kruna polah itu adalah kata yang sudah mendapatkan imbuhan berupa anuswara utawi nasal. Nah, anuswara dalam bahasa Indonesia itu sama dengan nasal. Nah, nika anuswara. Anuswara inggih punika suara irung utawi suara hidung sané ring bahasa Indonesia kasebut suara nasal. Krana polih pangater anuswara punika ngubah kruna aran dados kruna kriya. Wangun pangater anuswara muah dados eng, nya, an, am, nga miwah nga nganutin kruna linggannyané. Yéning kruna linggannyané mapurwa antuk wianjana utawi konsonan KG, suara utawi vokal a, i, u, é, o, e pepet, miwah ardaswara utawi semivokal y, r, l, w, anuswara sané kaanggén eng. Nah, karena mendapatkan awalan nasal ini, mengubah kata benda menjadi kata kerja. Bentuk awalan anuswara berubah menjadi eng, nya, en, em, nga, dan nga mengikuti kata dasarnya. Jika kata dasarnya berawalan konsonan KG, vokal a, i, u, é, o, e pepet, dan semivokal y, r, l, w, maka anuswara yang dipakai eng. Perhatikan rumusnya. Contonyané, kandik dados ngandik, gunting dados ngunting, arit dados ngarit, ilang dados ngilang, uber dados nguber, enter dados ngenter, olah dados ngolah, ejang dados ngejang, yasaang dados ngiasayang, rereh dados ngrereh, lawar dados nglawar, wales dados ngwales. Nah, di sini contoh yang pertama, kata dasarnya adalah kandik, maka dia berubah menjadi ngandik. Kandik ini, huruf awalnya adalah K, konsonan K. Maka jika kata dasar yang berawalan konsonan K, maka akan berubah menjadi anuswara utawi nasal eng menjadi ngandik. Jadi sifatnya dari kata benda menjadi kata kerja. Begitu juga dengan contoh yang lainnya. Yéning kruna linggannyané mapurwa antuk wianjana C, J, miwah S, anuswara sané kaanggén nya, sakadi cacat dados nyacat, cakcak dados nyakcak, jungkling dados nyungkling, jemuh dados nyemuh, sagrep dados nyagrep, saring dados nyaring. Lantur, yéning kruna linggannyané mapurwa antuk wianjana T miwah D, anuswarannyané en, sakadi tandur dados nandur, dados nar, déngdéng dados nénéng. Jika kata dasarnya berawalan dengan huruf konsonan T dan D, maka huruf tersebut akan berubah menjadi nasal N. Contohnya adalah kata tandur menjadi nandur. Kata tandur, kata dasar ini diawali dengan huruf konsonan T, maka konsonan T tersebut berubah menjadi aksara nasal N. Yéning kruna lingganyané mapurwa antuk P miwah B, anusuaranyané M, sakadi pisuh dados misuh, bubuh dados mumbuh, pingsem dados mingsem, borong dados morong. Jika kata dasarnya berawalan dengan huruf P dan D, maka huruf tersebut akan digantikan dengan anusuara M. Contohnya adalah dalam kata pisuh, huruf awalnya adalah P, maka P-nya akan berubah menjadi nasal M, jadi misuh. Lantur, anusuara nga kanggén ring kruna sané lingganyané mapurwa antuk anusuara, sakadi nengneng dados ngenengneng, nyangluhang dados ngenyangluhang, maling dados ngemaling. Anusuara nga kanggén ring kruna sané lingganyané marupa kruna lingga awanda, sakadi joh dados ngejoh, bah dados ngebah, tuh dados ngetuh. Maksudnya, jika ada anusuara nga dipakai dalam kata yang kata dasarnya adalah merupakan kata yang memiliki satu suku kata, maka kata tersebut akan berubah menjadi nasal eng. Nge, nasal nge. Contohnya adalah kata joh menjadi ngejoh, bah menjadi ngebah. Jadi ada penambahan anusuara nge. Awalan nasal. Kawigunan pangater anusuara kanggén ngwangun kruna kriya lumaksana utawi kata kerja aktif. Kruna kriya punika dados nganggén panandang miwah nénten nganggén panandang lengkara. Umpami, ngadep bunga. Conto lengkaranyané, Ni Sari ngadep bunga di peken. Nanem jagung, conto lengkaranyané, I Bapa nanem jagung di abian. Ngaé jaja, conto lengkaranyané, I Mémé ngaé jaja di paon. Ngeling, conto lengkaranyané, Adiné ngeling. Nyuling, conto lengkaranyané, praginané sedek nyuling. Ngijeng, conto lengkaranyané, I Madé ngijeng jumah. Jadi, kegunaan awalan anusuara atau nasal adalah untuk membentuk kata kerja aktif. Kata kerja ini bisa ditambahkan dengan objek ataupun tanpa menggunakan objek kalimat. Contohnya, ngadep bunga, yang artinya menjual bunga. Contoh kalimatnya, Ni Sari ngadep bunga di peken. Ni Sari menjual bunga di pasar. Jadi, ngadep bunga itu merupakan kata kerja aktif. Wénten makudang-kudang pangater anusuara utawi en ring kruna-kruna basa Bali luiré. Sané kapertama, ngwéntenang pakaryan nganggén piranti sané kasurat ring lingganipun, sakadi arit dados ngarit, tenggala dados nenggala, suling dados nyuling. kalih, ngwéntenang pakaryan anggén ngasilang sakadi sané kasurat ring lingganipun. Conto, tumpeng dados numpeng, togog dados nogog, sati dados nyati. Sané kaping tiga, nyantenang pakaryan sakadi lingganipun, pamekas ring sané nglaksanayang miwah ring sané katibénin. Contonyané, jagur dados nyagur, uber dados nguber, suun dados nyuun. Sané kaping pat, matingkah sakadi lingganipun. Contonyané, jrugjuk dados nyrugjuk, sangsut dados nyangsut, cicing dados nyicing. Sané kaping lima, dados kawéntenan, contonyané, kebus dados ngebus, joh dados ngejoh. Sané kaping pitu, ngambil utawi naur sakadi lingganipun. Contonyané, selaé dados nyelaé, séket dados nyéket. Inggih alit-alit, wantah kadi asapunika materi rahinané mangkin nganinin indik kruna polah, anuswara, pangater anuswara, lan conto kruna polah. Dumugi alit-alit prasida ngresepang tur prasida waged mabasa Bali. Kacunduk malih ring peplajahan selanturnyané. Nah, anak-anak, demikian tadi materi tentang kruna polah, anuswara, pangater anuswara, dan contoh kruna polah. Semoga anak-anak lebih terampil lagi dalam berbahasa Bali. Bertemu lagi pada pelajaran selanjutnya. Terima kasih. Om Santi.